Themba Dube ugwebe vutomi hinkwabyo ekhotsweni tlhandla ka tsevu mayelana ni ku dlaya vutomi tlhandla ka mbirhi ekhotsweni mayelana ni ku pfinya. Dube u tlhele a nyikiwa swigwevo swo olova swa ku phanga, ku yiva ni ku tekela vanhu mali mayelana ni ku pfilunganisa nawu wa vahlampfa. Muakatiko loyi wa malembe ya 33 hi vukhale wo huma eZimbabwe u gweviwe ku tshama ekhotsweni malembe manharhu. U voniwe nandzu wa 17 wa swihehlo eka nhlayo hinkwayo ya swihehlo swa 31. Hi nkarhi wa vumbhoni bya yena, Dube u kanete ku hoxa xandla ka yena eka ku dlayiwa ka vavasati va 5 va maAfrika-Dzonga, ni un'we wo huma eLesotho na un'wana wo huma eZimbabwe. Dube hambiswiritano u tshunxiwe eka milandzu hinkwayo ya 7 yo tlhakisa, yimbirhi ya ku phanga na un'we wo dlaya. Muavanyisi u vula leswaku Dube a nga kombisanga ku tisola, hikwalaho u fanele ku susiwa eka vaakatiko. Dube, will you kindly stand up, please? Your sentence as follows. Count 2, you're sentenced to 15 years imprisonment. Count 3, you're sentenced to life imprisonment. Count 4, you're sentenced to life imprisonment. Swina kolomu ka malembe mambirhi va lahlekeriwe hi varhandziwa va vona. Mindyangu ya vafi yi amukele swigwevo. Wa tsebe bile pelo ya ka e wele. Ke a khotsofala ka mokgwa ba mo lathetseng ka gona. Ke mo re be re nyaka ka gona. Basadi ba ba bolailweng ka moka na bona ke nagana gore ke bomma go bana ka moka ba šile bana, and then go botlhoko go bana go kgaogana le batswadi ba bona. Ke a leboga gobane ga ka sa ba gona mo lefaseng, le pelo ya ka e bile e fodile. E tla ga botse ka ge le gore o re tšeetse bana ba rena maphelo. Hambiswiritano, Dube u ri u lava ku apila, laha muavanyisi a nga n'wi pfumelela leswaku a endla tano mundzuku.